aijjó gulai loi, lefót loi añára dec loibolla saidde bóli. Ehón dhoóñr dhoóñr ostro, áte mare de ín no, mobáil loi mare óiye. Héndilla házar házar bosór age dóri zulum gorí aite aite Rohingya koume, Rohingyar zuban zibá niki asé, íba loi mehénnot gorédde héçe, beca beci manúic ókkol Bormar zalem gobornment ot di loiyóre Mok koum ókkol miliyóre cóhid gorí félaiye hoódde, yián óiye añára aziya uzuror zubanottú fúni. عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم والفرقان الحميد: وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه. Allah pak Robbul Izzotor lak lak kuthi kuthi cúkur ar korom. Hássatan añárar Rohingya koumi boardor torfóttun ze bái ende mehénnot gorér, tarár beca beci cúkuriya gora zar. Allah pak Robbul Izzote ummote Muhammodiya zedún asé, Rohingya koum zedún asé, fottí zonore Rohingya koumor mehénnot goríyore duniyattún zaibolla toufik nosib formok, nizor koumore bulo bala goríbolla bóliyore, nizor koumore koum bóli sinno di faribólla toufik nosib formok. Toi asé aziya añáre, añár mastor sábe ekkán sual goijjé, Rohingya koumor fanna ibá Rohingya koumottún hoddúr zorurot? En hoitó saádde óile, yiánor juab mazé oinno oinno koumottún tarár zuban zendilla zorurot, añárattú yó héndilla zorurot. Yar fore zaiyóre hás gorí Rohingya koum ibá zettót mazé Kuran hádis manoiya, Kuran hádisor etteba goríya musolman, hé hísabe zaiyóre taráttun dórmo buzibálla, Kuran ar hádis buzibálla bóliyóre, dini muamalat, muacarat buzibálla bóliyóre, Rohingya koumolla bóliyóre beca beci zoruri. Kiyólla hoilé, yián Allah pak Robbul Izzote Kuran pakor mazé hoiyé, "وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه." Allah pak Porwardegare alome formadde, añí duniyar mazé hono rosul, hono nobi no de feçai. Cúde de feçai de ze koumor hé zubanor hé nobi de feçai de. Tóile e ayat ibáye e hotágan buzadde, añára fottí ekzonottún, fottí koumottún koumi fanna ibá zanonnan dorkari. Zodi dorkari no óito, Allah pak Robbul Izzote ze koumor hé zubanor hé nobi no de feçaito. Tóile Kuran Corifor ayator zoriya buza zadde, añára Rohingya koumottún, Rohingya koum ibá zanonnan be intehai zoruri, beca beci zoruri. Hétolla Allah pak Robbul Izzote añárar Rohingya koumor e fanna ibáre mehénnot gorí, fua bura gura hoicca, maiya ar morot fottí takkar maincóre cíki loibálla mehénnot goríbolla toufik nosib formok. Yar bade aró beci zoruri de, e Rohingya zuban ibá elóm ibá 1982 mazé loti bena ói loti toiyari goijjé loti, Moulana Hanif sáb sóho, ibár komiti sóho ibáre bena goijjé loti. Rohingya koum ibár mehénnot mazé accíl. Tákonor fore e Rohingya, e Bormi, Bormar zalem sorkare añárare zuban ibá cíkibálla no de. Tóile cíkibálla kiyólla no de? Hítarattún yá loti Rohingya koumore jinosaid goríbolla mon cáic de tará no de. Hálake bas tarikh mazé hotágan faa zadde, Rohingya koum e zuban ibálla bóliyóre noiya noiya bena óiyore 1 bosór 2 bosór baade 10,000 foijjonto Rohingya koum mara giyé. Borma sorkare 10,000 foijjonto manúic maijjé. Hétolla yá loti añárare jinosaid goríbolla bóliyóre, ítarattú furgaram baindá accíl de tolla, ítarattú hálot yián accíl de tolla, ítara añárare ei jinosaid goríbolla bóliyóre, añárare koumi fanna ibá foríbolla ijazot no de. Añárare zulum goijjíl. Añárare koumi fanna ibá foitto no de de, yián ekkán jinosaidor bútore asóle jinosaid. Hétolla bóliyóre, ei dórmo buzite yó dorkari, añára koum bóli hoi duniyar mazé Rohingya koum bóli forisoy dite, foóila cúrur mazé añárattún zuban loi diya foribó. Tóile zuban loi dite, bana cúdu zubane hotá hoi zaile koumi forisoy óit no fare. Koumi forisoy dite añára fottí ekzonottún lekíto bábe zana foribó. Elóm hoóde ubáre ziyán dilor mazé asé, híyan lekíto bábe aní fare. Tóile añárattú Ruáingga hoi koum hoiyóre sinno dite, añárar zubanor mazé, añárar dilor mazé ziyán asé, yían añárattú lekíto bábe aní zana foribó. Hétolla añár Ruáingga koumore fottí ekzonoré añí hétab gorí hoóir, onora hár tokkar fua, bura, gura, juan, maiya ar morot, Alem ar mastor awam, hár tabka Ruáingar koume, fottí zone mehénot goríyore, e Ruáingar koum zuban ibáre cíkiyore mehénot goríbo bóli acá gorír, cíkiyore bóli acá gorír. Allah pak Robbul Izzote hár tabka Ruáinga maiya ar morotore e zuban mozin mehénot goríyore duniyat zai faribólla toufik nosib formok, koumor búla bála gorí faribólla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cúkuriya, huzuror zubanottún hókolottún aró ekka dami hotá añárar muúntu pec goijjé de, yián óilde, héndilla házar házar bosór age tará zulum gorí aite aite Rohingya koume, Rohingyar zuban zibá niki asé, íba loi mehénot gorédde héçe, beca beci manúic ókkol Bormar zalem government loi loiyóre Mog koum ókkol miliyóre cóhid gorí félaiye hoódde, yián óilde añára aziya huzuror zubanottún fúni. Yar age añára Maulana Saleh sáb huzuror zubanottún fúni de, beca beci manúic ókkolore zuban loi mehénot gorér, zuban loi lekáfora gorér, zuban loi asé, manúic ókkolore huáhuyi gorér, zuban ókkolor babote awareness der, hé ottót mazé Bormar military loi loi Mog koum ókkole héndilla cóhid gorí félaiye de beca beci asé, ar beca beci zulum ókkolor mazé cíkar óiye de eno asé. Kiyólla tará añárare zuban loi, añárar zuban loi añára gorí de gele, añára kiyólla tará zulum gorér hoódde zinis yiánore, héndilla Rohingya koumor buzaiya maher ókkole hoitó saádde, héndilla Rohingya koumot zodi elóm táke de óite gele, hítarattún suk ókkol nelibo, ar bair bikká bairor hálot ókkol zanibo, decór hálot ókkol zanibo, hon hon zagat mane ki kimoti zinis ókkol asé, ín zanot de óite gele, ziyán ekkán Borma asé, yiánot asé, Rohingya community ye kobza gorí félaibo, en hoiyóre, añárar asé elóm loi mehénot goitté no. Aró fuare fuare Rohingya koumor uore dhoilla bodhoilla kanun ókkol tará rule ókkolore baniyé, hín beggúnore saá de óite gele Rohingya koumore ude 2016, 15 mazé, 2024 mazé genocide goijjé de no, bolke házar házar bosór age dóri murubbi ókkolor icára mozin zani fari de óite gele genocide gorí gorí aiyér Rohingya koumore. Añára ehón aró zani saiyum, añárar fonnar babote, héndilla añárar alem ókkolottún, hókkani robbani zetará niki alem ókkol asé, hítarattún kimoti hotá ókkol onorar muúntu share goríbolla kucíc goijjum. Tóile aiyó. الله والصلاة والسلام على رسول الله الذي أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة وتركنا على محجة بيضاء ليلها كنهارها سواء لا يزيغ عنها إلا هالك ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وقال الله تعالى في كتابه المجيد: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال عليه الصلاة والسلام: طلب العلم فريضة على كل مسلم، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Muhtaram samiin mukarram, muazzaz hazrat ulamaye kiram, Allah tabaraka wa taalar beintaha cúkuriya, wahátár uore ze Allah ye añárare nizor wotonottú muntakal goríyore arekkán decór háñcor mazé aníyore, ei táki de cómor mazé añárar koumor muúmikká torkilla nizor zubanor elómor sombonde báfibálla, hodún murubbi ókkolore báfibálla dhemakot diyóre, murubbi ókkolore báfiyóre, añárare cúzukor mazé aníyore, cúzuk gorí diyóre, añára koumi fonnáre ei kemfor mazé, muháiyamor mazé forai faribálla mouka gorí diyé de Allah, Allar hañsé lak lak cúkuriya, alhamdulillah. Alhamdulillah. Yar fore aró beci cúkuriya de, hás gorí muháiyamor mazé añárar koumi fonnár boardottú zetará komiti ókkolor membar ókkol asé, ere bútore hás gorí añár ustad al muhtaram Cekh Saleh, Muhammad Saleh huzur, íbar tañr mehénotor zoriya añárar kemor muháiyamor mazé 2017 óite loiyóre kemor mazé koumi fonnár boardor mehénnot soler de, hás gorí 2023 óite loiyóre 24or mazé aró bec borpur sáte añára mehénnot goríyóre aste aste aite aite añára iskul foijjonto foóñsi faijjí, alhamdulillah. 2024 salor mazé añára ekkán iskul cúru goijjí, ziyán Baluhali 1-or mazé, kemp 10-or mazé, Rohingya Ashar Iskul hoiyóre ziyán nam gorá giyé, onora bout Facebook-or mazé, YouTube-or mazé, group ókkolor mazé dekíto táibo. Yián óilde foila iskul, Rohingya koumor foila iskul. Yar fore 2024-or November mac, 11 mac, aziya 23 tarík, 11 mac, 2024 sal, eriziya cónibar din, añára Jamtoli kemp 15 mazé, kemp 10, bolok 1 bolok mazé, sab bolok 1 bolok mazé aiyóre añára foóñsi giyói. Ziyánor mazé ekkán, arekkán Rohingya iskul añára cúru goríbolla bóliyóre mouka óiye. Toi añára aijja iskulor cúru goríbolla bóliyóre aiccí, añára aijja iskulgán cúru gorí diyum. Aijja óite class by class, iskulor mazé Rohingya Koumi Fonnar Boardor torfóttu zin kitab ól sába giyé class systemor uore, ín óite aijja eçé, aijja óite loiyóre cúru gorí, mumkin añára zetodin eçé así, kemot táa fore añárattú etodin foijjonto solibo diri diya. Alhamdulillah, añárar huzure, añárar huzur tara beci mehénnot goríyore, tarar beci cúkuriya, tara mehénnot gorí iskulgán goijjé de yíanor uore. Yar fore añí hoitó saiyum de, aijja añára iskulgán cúru gorí de, añárattú hás gorí Rohingya fonná ibá kiyólla zorurot hoilé, barir mazé fonná loiyóre koum, fonná sára koum hoddúrot táke de, ar fonná no tákile hoddúrot táka fore de, táke de, fonná tákile hoddúrot zai fare de. Ei ziníccán añí bari gorí buzái dito sai. Duniyar mazé Allah taalaye foida goijjé de ér bútore zibá Sudani koum buli hoó, añára Rohingya hotá mazé hácci koum hoó de ziya. Tara beci nizor koumor bútore accíl. Yahá tok ke Hozorot Belalore Kuraici hándan, Kuraici hándan, Allar nobir hándan onor babujudiyo tara Hozorot Belalore ki goittó, hingsa goittó. Kiyólla tarar saite yó cúndor no lage, tarar zuban ó cúndor no, tarare dase Allah taalaye endilla gorí foida goijjé de tolla. Bek fottí ek koume tarare hingsa goré de udún koum. Tóile en koum tarare hingsa goittó de koum hodún, ziyán ehón duniyar mazé soler de, bicco rastro Amerika hoi nam asé, yíanor mazé hókumot goijjé, eddúr nirosottu, eddúr taka zai faijjé nirosottu, Amerika zai, Obama ye hókumot goijjé de ibá hábci koum. Kengóri zai faijjé hoilé, tara sirif elomor uore mehénnot goijjé de tolla. Tóile añára eddúr tolat nice fori giyé de, añárar nizor koumor uore, elomor uore mehénnot no gorí de tolla. Nizor decán ar zonore di, añárattú arekkán decor mazé aái zagói foijjé. Istiri ókkol duniyar saite saile, hás gorí Yohudi koumor, Yohudi ókkole, Hitlare Jermanor mazé zettót mazé 30 lak foijjonto Hitler giya Yohudi koum fura di félaiye. Yar fore dase ítarare rifuji óiyore doriyar mazé bas de somot mazé Arobi koum ókkole rahám goríyore tarare tulíyore zaga dil. E zaga di tara somot istiri mazé leké de, zaga dile thaimor mazé tara thambu mari táke de thaimor mazé eggúa cék Saudi Arabottu tarare modot goríbolla, emdad goríbolla giyé de, e kemp saite giyé de, deké de bóle, fottí góror goltir rastar mukór mazé ekkán ekkán kitabor duan. Añárar eçé zeén kempor mazé de fottí góror muúntu, dui tin góror muúntu muúntu ekkán ekkán sáhator duan diyé de, ítarar góror muúntu accíl de kitabor duan. Hóde ítara elómoré tará nize ót faiyóre elómoré ebáfe dóijje, ze ebáfe dóronor zoriya aziya Amerika hóde dec yíanor mazé 22 kumpani dhoóñr dhoóñr asé dé eçé, 18 kumpani Yohúdi koum. Onorá fúnor beggún zanar, Elon Musk hóde íte Yohúdi. Ehón sobse boro kumpani duniyar mazé, teknolojir mazé, elómor babote yó, tuañgoror babote yó, fottí ekkán Yohúdittú óigiyoi goi. Kiyólla giyé faijjé hoilé, tará elómoré eén báfe dóriyóre mehénnot goijjé, ze báfe tará duniyaré fottí koumoré sérestho diyóre fottí koumor uottú uçí giyé goi. Yahá tok ke zaite zaite, keén hoddúr foijjonto giyé teknolojir mazé hoilé, eggúa software banaiyóre, softwareor matahate dhoóñr dhoóñr boro boro ostro ókkolóre e sob hack gorér, fúçaito noder. Software estemal gorí ostro fúçte sár diba nofúçer, estemal goillé montor. Endilla software uggúa estemal gorí beggún fúçai di féler. Cyber technology hóde diba, iye, giyar mazé Hizbullahre goijjé, Lebanonor mazé. Onorá beggúne fúinno de óibo, zano de óibo, ziba ba Wallisor mazé, Wallis dikká eggúa jinisor mazé, hodún Bharot gola diyóre, eggúa software or maiddome, tomar ring foijjé, ekkuare beggún ekkuare fúçi giyé goi. Hodún manúic hótom ói giyé goi. Toi goijjé de górottu boi tái. Toi iyá yó añára hoddúr durot agi goi, aijjó gulai loi, lefot loi añára dec loibolla sai de bóli. Ehón dhoóñr dhoóñr ostro, áte mare de ín no, mobail loi mare de ín loi decor mazé hámla gorer de. Onorá beggúne dekór. Hétolla añára elómottú beci dure fori giyé, beci lamba hotá ín no hoilé fúrai no faribó. Toi añára hás gorí, añára iskul yián ín Rohingya zubanor koumor uore, fonnar uore mehénnot goron mani, añárar koum duniyar mazé basi tákon, añárar decán, añárar otónnan añárattú fon, yián ek nombor moksod, añárar otónnan añárattú fon ek nombor moksod. Dusára nombor moksod óilde, añárar din duniyai, cánti fai fán, ei koumor uore mehénnot goron. Muktar gan, mane himro ekkán faibálla kucíc goron. Tóile añára beggúne e niyot rakíyore koumor fuaindor uore, koumor youth ókkolor uore mehénnot gorí, niz koumi monnar boardor torfóttu aiyóre, fottí góre góre Ruáingga koumor, fottí dorozaye dorozaye baijja baijja ore, koumore abbar ziyata gorí, elóm ibá tani, tóile añára elóm ibá foráiyore, zedún duniyar mazé ehón teknoloji elóm ókkol asé, iíno cíki, dini elómo cíki, diniyan cíki, bana alem óile noóibo, bana mastor óile noóibo, diniyan laibo. Bana alem óile añára madrasar mazé foila cúruttu, ki forai de, háctomot zaiyóre, tali salamot cúru gorí, háctomot zaiyóre fondanama forai. Imam Cáfi edde, Imam Malek, Imam Ahmed bin Hanbalor ektelaf foraite foraite añárar zibon nosto ói giyói goi, añárar demak eçe goli giyói goi. Sa duniyai hoddúr tuwattor fittu óiye goi. Te bana iyanot boi táile noóibo, din hoiyóre, añárattu duniyair elóm, duniyair ettór diniyan basaibálla buliyóre, duniyair elóm yattór beci zorurot, duniyanoré basai rakíballa buliyóre. Allar nobi duniyair mazé aiyóre, Islam din, dormo din, duniyair mazé bulando goríballa buli nize bazaiyóre hát ucca gorí gozuwa goijjé. Onora añáttu beggúne bec zano. Tóile din baki rakíballa buliyóre duniyair mazé din Islamoré uore rakíballa buliyóre Allar nobiré Allaye fatáiye de. Din hefazot goríballa no, din baki rakíballa no. Allaye Kuran Córifor mazé hoódde, "Inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu lahafizun." Añárar din óilde Kuran, Kuran ibá hefazot goríbar zimma Allaye nize bazi loiye, hefazot goríballa no. Din iyanor uore rakíballa. Tóile din iyanor uore rakíballa buliyóre ehón bana añára din fori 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 táile noóibo. Duniyair elóm, duniyai beggúnoré céc goittó diyóre duniyanoré uore rakí fari de endilla elómot zaga foribó. Hétolla añárattu beci héyal gora foribó de. Oinno elóm hásil goitté añárattu, yar age añára goijjí de, noóile Bormis, noóile Urdu. Duwá zuban loi ar uggwá zuban hásil goitté sai. Urdu zuban loi Arbi hásil goitté sai, Bormis zuban loi Inglis hásil goitté sai. Din iyan muckil añáralla. Iya his direct Ruáingattu Arbi, Ruáingattu Inglis. Hondilla asan. Añára añí baiththá gorí uggwá mesal di. Mozun. Mozun hoilé kela. Inglicor mazé banana hoó. Tóile one zodi Inglicor mazé banana hoó foriyóre, ore zaiyóre tuwa foille motor. Ki hoó Bormizor mazé? Napézi. Napézi hoó de yián, lugoti onottú aile na buzi fara, noóile ar komottú lugot nala forel. Yá direct zodi kela lekí fele dóile, Ruáingga hotár mazé kela lekí di dóile, kela hoilé afoni kiyóttu fusár lowa no fore, buzai lowa no fore, yá ibá añárar báca de tolla. Endilla fottí ekkán kolimar mani buzito saile arek zuban zaito agó no fore, direct ibá lekí de tolla. Etolla añárar koumottú sobse foila, Arobi elóm baade añáralla añárar foroz buzí de, añárar zubanor elóm ibá. Elóm añárar huzure ehón hoiyé fán, bana añárarttú hotá hoibálla elóm no lager. Añárar hotá zani, lekí no zani de. Allah Kuran Córifor mazé hoódde, allama bil qalam. Allah hoódde, añí insanore cíkaiyí de elóm holom loi. Holom loi cíkaiyí óiye. Allamal insana ma lam yalam. Allah hoódde tuáñra ziyán no zaindá, yián añí tuáñrare holom loi cíkaiyí de. Forare muke muke fori fori zon cíkai. Holom loi cíkai yián hoiyé de. Etolla bái buzurgo dustó, ar añárar aziz muhtarama, muhtaram, bái enol gura masum, añára dil diyóre añárar zubanor elómor uore mehénnot goró, añára mumkin zaiyóre, añárar dec basai rakíbolla, añárar ma bonor izzotore basai rakíbolla, elóm ibá foille kamiyabit zai faribó buli acá gorí.